Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Februari 2021. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Tamadar, Bormar Tamada zibá asé, UMA, ítar femilire góttu nelai diyé. Gór hoilé yían sorkaror torfóttu diyé de táibolla, hefazoti gorí diya nelai diyé. Thailenor mazé Bormar dase ham goittó giyé de alodama ókkol sendabra gorér. Tin lombor mottat. Yar age dui motta goijjé, abar gorér de eneriya. Nebedor mazé Temedore krusu goré de héndilla maincé, thok heng goré de ítara dase bol kalar fil ekkanot neili. Tara ijjot gorér. Sorkare militeri ana hári loi félai de yíanoré dase, thok heng goré tara dase. Añára kobul gorí, tuáñra goijjó de yían beci dicár ham goijjó en hoiyóre, militerire thok heng gorér en hoódde. Krusu gorér. Bút zibá óiye, bút óiye de, búte zitté de sorkar híbare. Noiya goríyoré zibá sorkar bonibó, búte zibá ziti faijjé híbare, tuáñra dase sorkargiri gosái diba buliyóre, decór hókumot tarár átot gosái diba buli acá gorér, gosái dibolla buliyóre hoór, G7 or torfótti. Zaráttu mani ki zará zitté bútot mazé hítarare tuáñra pawar ana fitino gosái do. Gosái diyóre, gosái dibolla buliyóre thóngso gorédde eriya, magedde, hoódde, tuáñra taráre gosái do. G7 hoilé yían ekkán bekkúne siné de hotá. Tóile dóri felaiyé de Bormar gómso ókkol zará asé, hítarare tará sui goijjé de yíanor mazé kula damagartte de asé wepen goijjé, ulda hotá hoiyé. Bormar ziín gómso ókkol dóijje de asé, íin hoilé UMA hoódde íte aró endilla korib raza óite cúru goríyoré proza ódde 20, 40 zon, 50 zon, kiyá 120 zon en hoór. Híinoré dóijje de yíanottú kula damagartte de asé tará wepen goijjé, ulda hoiyé. Híinolla sual goijjé. Sitte anating mo militeri ye anating goijjé de híanot mazé Bormar kissú manúic Amerika foóñiccé de hítara Amerikar mazé sendafra gorér en hoódde. Tóile eggúa Amerikar mazé aziya zibá safarat asé, safarator dui lombor gúa, héndilla eggúa maincé ham juab diyóre siyasi fana loiyé en hoór. Militerir tole tákiyóre añára safarati nogoríyum eçé Amerikat, en hoiyóre neligiyói juab diyóre ham, ziyán ítara safarar ofis asé, híntu juab diyóre ham neligiyói Amerikar mazé de asé íbaye giya loiyé héniri. Amerikar mazé de asé, safarat hísafe ar nái, polosi bas hísafe táibo. Razi noór en hoódde eriya. Anating goijjé de eçé. Sóñcok kengúa gorédde Bendeli Dhengor mazé hodúne sendafra gorér. Híntu tin zonoré dóri felaiyé. Anating goijjé de eçé, híanoré kengúa gorér, de dase bec maincé sendafra gorédde eçé, zará zimmadar asé, héndilla maincóttu tin zon dóri felaiyé Mendelir mazé, en hoódde. Naingen do Tamada zibá UMA asé, သဘာဝဘေးအန္တရာယ်ဆိုင်ရာ စီမံကိန်း loiyóre, ubudi pouma 25 loiyóre dase sói goijjé, tará sói goijjé en hoódde. Iín óilde aziyar hotá. Tóile ehón zaiyum de, zibá niki raza asé, razare 25 diyóre dase, mamala lombor 25 loiyóre, tará sói goijjé, moddima goijjé en hoódde, ki goijjé de yían hoi faro no onora? Yían óiye de ki, lockdown or mazé beci maincé senda fura goríyore, híbaye hókumot faiyé, razaye. Bec maincé de asé íbare thok ken goríbolla buliyóre aiccé. Toi lockdown or thaim. Toi híbare thok ken goríbolla buliyóre, híbare izzot ehtaram goríbolla aiccé, itará beçabeçi dunúzone lockdown or mazé neeliyóre uitarare de asé cánti diyé. Zará senda fura goré, itarare cánti diyé. Lockdown or mazé ká neille en hoiyóre, yían kanunor longon goijjé, kanunor hóraf óiye. Étalla buliyóre yíanor mazé moddima bandílo de. Óite fare thiañ guna ari foribó, óite fare bosór dui bosór ziyól zaibógoi. Hétte aní mamala yían loiyóre. Tóile Aung San Suu Kyi ki loi diyé de, yían óiye de, íbar górot mazé sóuwa hór kiyé, docúwa hór kiyé, kotles faiyé hoódde. Ziín sorkari lainottú ítara hotá nohoitó, tará neta neta hotá hoibólla, especial ítarar komitir maincé hoibó, hotá hoibólla, dase wireless banaiyé. Bideci óit fare. Toi wireless banaiyé, ítara hotá hoóde wireless loiyóre, ítara sim loiyóre hotá nohó, mobail loi hotá nohó. Te hétalla buliyóre híin laisens goijjá no, kanunor hélaf óiye en hoi híanor mazé maijjé de. Tóile íbare dui háftalla rimandot diyé, karuwar hit dibo de, karuwar sóot dibo de. Neilte neilte, dui háfta furaite furaite matá faní gorí felaibó, matá cún gorí felaibó. Ete ken buddí tottí en hoiyóre. Baki raká añárar Rohingyallai faida honó mikká noór. UN or mazé, UN e sinta gorédde itarare pressure keéngorí diyum de en hoi. Toi ítarar mitin nakam ónor mazé, ítarare pressure keéngorí diyum de yíanor uore de asé mozbut goríyore tará báfa sinta gorér. Báfa sinta gorédde híinor fóti China Russia lla buliyóre ítara honó ham gorí nofaré. Special uggúa set up uggúa gorí nofaré. Special uggúa kissú emergency kissú goríbo endilla gorí nofaré. China edde Russia Bormalla buliyóre bidu maribálla boi táke en hoó. Te en hoilé ítara yíaó kissú gorí nofaré. Ehón ekkán kissú goríle bidu marilé abbaró bicí deri foijjonto entezar gorá foribó. Bormar mamala yián loiyóre. Hétalla buliyóre tará ekkán kissú goríyo nofarér, goríbolla buliyóre báfiyo nofarér. Tóile bicí zoruri de ki, añárattu, añára leça fusá manúic no, añárar fiçottúyo manúic asé de yián añárattu báfi faron. Añára leça fusá manúic no, musolman añára leça fusá manúic no. Gura duniyair musolman Rohingya musolmanor fiçottú tiyari, Rohingya musolmanor muúntu diyé de. Kiyólla support goré de. Support goré de. Étolla añára yó leça fusá manúic no, zendilla leça fusá manúic no, héndilla añára nizor izzotoré yó nize kabu rakíyum. Rastar mazé goijja garai no félaiyum, nizor izzot ziyán asé yían. Allar mazé cánti bicí zoldir mazé raikké cántire, cánti ene aite der nái, zaite der nái. Perecanire furusotor mazé raikké, perecani aiyé tháa zagói. Perecani dur goitté insane bicí lati mari sa, zañri sa, sur gorí sa, dahati gorí sa, perecani dur goitté insan zan foijjonto hárai fele. Toó perecani dur no. Étolla kúci hoóde cis yían ziyán asé, híyan zoldir mazé. E aibar der nái, zaibar der nái, bicí deri no táke. Entezar goró, Allar mazé añáráre ziyán diyé, yían Allar ekkán emtehán, añára incáalla bicí mozbut zagar mazé zaiyóre tíyai goi fariyum. Duniya ocánti óibo de, tó añára cánti faiyum, añárar fute ziyé faibo de, añára nofar hotá zane de, kiyá añára zodi zong ibá gorát mazé eri nodiyóre zong ibá gorát táki de óile, incáalla añárar loi kiyé forai no faribó. Añára assára zaiyóre Nepalor mazé mosóitor guñth boiccé fán, añára uriyóre zaiyóre boiccúm boi. Allaye añáráre héndilla toufik dibo. Lekin añáráttu Allar ham gorá foribó, Allaré matat táa foribó. Eéñte no, beci. Kiyá, ehón cúdi edde duti beci. Duniyar mazé dutiyó beci, duniyar mazé cúdiyó beci. Toi cúdi edde dutir zoriya ítara ze farat táke faijja thiya dua kobul ónor udda biccác nái. Te héndilla fottí gór gór óiye dóile ar isák gorá forer né. Héçe bútore Allaye jonnot doinna jonnot di félaibo, jahannamot doinna jahannamot di félaibo, Allaye baza gura gorí fare. Allaye toufik douk bas, añára kucíc goríyore añárar hammánoré añára zari rakíyum. Honómikká zaiyóre NLD sorkar aito gom óito cis yían añára honókiyóre perecani zahér nogorim, kiyólla yíanor zoriya añáráttu honó faida noóde. Híbaré rimentor mazé aró yattú baró, yá dui hátta, sair hátta gorí douk. Amin. Yíanolla mago. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.